Ntawm no na, ntawm no yog zaj thov qhov tshiab na. Xyoo no tsis paub tias yog vim li cas, ntuj nag tau peb hnub peb hmo ces cia muaj ib lub qhov dej no tawm tuaj na, lub qhov dej ces npog npwg tuaj xwb. Lub kwj ha no ces tus ib lub kwj ha me me ais uas muaj muaj roob ris nyob xwb na. Thaum ntawd me ces yeej tuaj dawj roob ris kwj ha nag tab sis mas tsis paub xyoo no yog vim li cas, ntuj nag tau peb hnub peb hmo ces lub qhov dej cia txawm rau npog npwg daj rhuav tuaj xwb. Cov laus kuj tuaj saib coob coob ntag ces laus tias tsis paub yog vim li cas, tias qhov zaj xwb, zaj thov tshiab xwb. Tab sis mas yeej txaus ntshai kawg na. Nej saib mus rau tom qhov tod, kuv tsom tsom mus tod ces cov dej ces ib nthwv ib nthwv ib nthwv tuaj xwb na, lub qhov tod tuaj na. Txawv tag zog li, txhawv ua ib lub pas loj tsawv na, lub pas loj na, lub pas tsis me na, muaj yav tauj uas puab nyuj no, lub pas loj tsawv no lawm. Ces cov dej ntws puv pas ces ntws mus rau nws nrad na. Txawv tag zog, cov dej ntau yim pem los li no, cov dej ntws mus rau nws nrad na. Txawv tshaj plaws lub qhov no na. Tsis paub tias yog vim li cas xyoo no los nag tau peb hnub peb hmo xwb cia li muaj tib lub qhov dej zoo no tawm tuaj li na. Txawv tiag tiag li na, nej saib zoo na. Li no ces yog zaj ua thov tiag tiag na, zaj thov dej tawm na. Nyob rau sab Noom Hej na, npuab rau sab ciam teb Nyab Laj ntawd, nyob rau tim lub zos Phav Vais na, lub zos no nyob rau hauv zos Phav Vais na, yog tej tus yog paub ces sau ntaub sau tuaj noog. Nyob rau hauv zos Phav Vais na, txawv tshaj plaws li na lub qhov no na. Dej ces npog npwg los tuaj xwb na. Tsis paub tias yog vim li cas li, ib nthwv ib nthwv ib nthwv tuaj no xwb ces ntws mus rau ntawd rau nrad lawm. Txawv tshaj plaws li, xyoo no yog vim li cas li, tsis muaj tej qhov dej zoo no tawm tuaj li thiab. Lub qhov dej yeej loj tas zog na, lub qhov dej ces tsis me kiag ntag na. Npaum li tus dej no twb muaj muaj ntses xwb, lub qhov zoo no xwb ces ntshe tej zaum muab hais ces zaj thov tawm ntag na thiab. Tsis tau muaj ntses kiag na, tus dej no nyuam qhuav tau tshiab tshiab rau xyoo no xwb. No yog hnub peb kuv tuaj thaij na, no hnub thib peb kuv tuaj thaij ces dej ces cuag no xwb, tsis paub yog vim li cas li na. Qhov dej ces npog ib nplhw ib nplhw ib nplhw tuaj no xwb. Nws mus qhov no rau ntawm nrad na. Nws mus lub kwj ha nrad, lub kwj ha nrad ces dej ces daj rhuv xwb na, lub kwj ha nej pom kuv tso nrad na. Nws mus ces ua tus dej loj tas zog na, tus dej yeej yog tias hla ces xyov hla puas laib na. Yog tias wb hla tej yuav tau hais tias cov neeg ntshe dej ces hla tsis laib na. Nej saib loj mus no na, los rau puag nram no na, txawv tshaj plaws li xyoo no na. Nyob kiag rau ntawm lawv yav qab teb pob kws xwb, rau lub tshav nyuj xwb. Tsis paub tias yog vim li cas li ces muaj tej qhov dej loj txawv hauv no tuaj zoo no tuaj li thiab. Los nag tau peb hnub xwb xam maj txhawv tau dej loj mus no. Txawv tiag tiag li na, nyob rau sab Noom Hej na. Tsis paub tias yog vim li cas ho zoo li no li thiab. Kuv muab thaij me rau nej saib xwb. Yog qhov uas txawv tshaj plaws na, leej twg xav paub ces sau ntaub sau ntawv nug kuv na, kuv mam li coj nej tuaj saib los yeej tau ib yam nkaus na. Txawv tiag tiag li.